Yes, turabahaye mwiriwe canke mwaramutse abakunzi bacu, bivaye naho mwese muherereye. Twongera tubakaze kuri channel yacu Vikasava Official. Tubibutsa kandi gukanda subscribe canke gufyonda, bivaye n'ingene uvuga, gufyonda subscribe canke s'abonner niba uri uwa mbere uje ngaha kuri iyi channel. Rero umunsi tugiye kubashikiriza ikiganiro kijanye n'uburimyi. Turabira hamwe ibintu bitanu, vyerekana yuko ari ciza wotanguriramwo kurima imyumbati. Kuvuga tuza kubabwira ibintu bitanu vyerekana igihugu ciza co gutanguriramwo kurima imyumbati. Hanyuma kandi turaza kubabwira ibihugu bitanu woshobora gutanguriramwo, bivaye n'aho uherereye ngaha kuri uwu mubumbe w'isi, kugira ngo uronke umwimbu mwiza mu burimyi bw'imyumbati. Ariko bwa nyuma turaza kubabwira ibihugu bibiri bikomeye cane wotanguriramwo, bivaye n'umutahe ufise, kugira ngo ushobore kugira gute gutera imbere muri ubwo burimyi bw'imyumbati. Video twatanze twabwiye yuko abantu benshi bayirimye ikabateza imbere. Ibihugu vyinshi vyarayirimye, birarimwo amadolari menshi cane, biratera imbere cane. Rero kaze mutwumvirize kugira ngo tubabwire ivyo bihugu. Rero ikintu ca mbere cerekana yuko igihugu ari ciza cane utanguriramwo ni ivu ryiza ribamwo imyumbati. Ica mbere rero ni ivu ryiza ribamwo imyumbati. Ivu ryiza tuzogaruka tubabwire ku ido nido ingene ivu ryiza riba rihagaze, kuvuga riba rifise icyo twokwita pH. pH iba hagati y'ibice 5, iba hagati ya 5.5 hamwe n'7. Tuzogaruka rero tubereke ivu ryiza ingene riba rihagaze. Kandi ivu ryiza ni ivu riba riri ivu rimeze neza, riba ritarimwo amazi, kuko imyumbati ntikundana n'amazi. Ivu ryiza rero ni ivu ritarimwo amazi. Bo ibijanye n'ivu tuzobigarukako. Rero ikindi ca kabiri ciza wokwisunga ni ibidukikije. Ibidukikije bikwiye, kuvuga imvura. Imvura ni ikintu gikomeye, ikintu c'ingenzi gikomeye cyane mu bintu bijanye n'uburimyi, na cane cane muri bihugu vyacu tutaragira irrigation y'urwego ruteye imbere. Ariko buye turiko turabikora, ariko hariho abantu bafise irrigation y'urwego ruteye imbere, haba mu ci barima atangorane, haba mu rushana, ibihe byose barima. Ariko twebwe rimwe na rimwe turacakesha ibihe, turacagomba imvura, turacarima mu gihe c'imvura, niho turima cane. Eko rero ibidukikije vyiza harimwo imvura n'ubushuhe. Rero imyumbati irakeneye ahantu hari imvura nziza kandi hariho n'ubushuhe bumeze neza. Icya kabiri rero ni amasoko afasha kugurisha imyumbati. Rero amasoko afasha kugurisha imyumbati ni ikintu gikomeye cyane, kuko umuntu iyo yarimye arakenera amasoko. Ikindi naco ni politike y'igihugu ishira inkunga ku barimyi b'imyumbati canke abarimyi b'ibindi biterwa. Ni ukuvuga rero politike y'igihugu ishira inkunga, ishira ubufasha ku barimyi b'imyumbati. Ico kintu rero ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi naco ni amashirahamwe n'inganda bitunganya imyumbati, kuvuga bigatunganya imyumbati, bigatanga biriya byose bikomoka mu myumbati. Rero ivyo nivyo bintu bitanu bikomeye cyane igihugu kiba kibifise, kiba ari igihugu ciza umuntu yotanguriramo kurima imyumbati yiwe. Rero tugiye kurabira hamwe rero ivyo bihugu bitanu ushobora gutanguriramwo, bivanye n'aho uri. Wegereye kimwe muri ivyo bihugu ushobora gutanguriramwo. Icya mbere rero ni Tanzania. Tanzania ni igihugu ciza ushobora kugira gute gutanguriramwo kurima imyumbati. Tanzania ifise ivu ryinshi, ifise ubutaka bwinshi, ifise ivu ryinshi, ifise ahantu ho kurima imyumbati henshi, ushobora kwimbura imyumbati kandi myinshi. Ni ukuvuga Tanzania ifise ahantu hanini cane, irafise ahantu ho gutanguriramwo kurima imyumbati kandi heza. Hariho amasoko menshi kandi mu karere. Tanzania ifise amasoko menshi mu karere, u Rwanda, Burundi na Kenya. Ni ukuvuga urima imyumbati muri Tanzania urashobora gushorera mu Burundi, ugashorera no mu Rwanda, ugashorera no muri Kenya, ndetse no muri Uganda. Rero aho hantu hariho amasoko bashobora kugura imyumbati. Ikindi naco, Tanzania ifise leta itanga ubwishingizi ku bigo vy'urwaruka birima imyumbati canke birima ibindi biterwa, ariko ndiko ndavuga cane cane ku myumbati. Rero Tanzania irafise ibigo iratanga inkunga, iratanga ubwishingizi, assurance, ku barimyi b'imyumbati. Rero Tanzania iragaragara nk'igihugu ciza co gutanguriramwo. Igihugu gira kabiri ni Nigeria, nico gihugu kirima imyumbati cane kw'isi. Nigeria nico gihugu kirima imyumbati cane kw'isi. Ni ukuvuga kandi amasoko manini yo mu gihugu no hanze. Nigeria gifise amasoko manini cane yo mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Naco rero kiragaragara mu bihugu vyiza wotanguriramwo kugira ngo urime imyumbati. Hari inganda nyinshi cane zitunganya imyumbati. Urumva rero zitunganya imyumbati, zitunganya isukari y'imyumbati iyo bita starch, kandi hariho batunganya ifu nziza, ifu nziza cane y'imyumbati n'ibiyikomokamwo vyose. Murumva rero Nigeria ni igihugu ciza co gutanguriramwo kurima imyumbati. Ikindi gihugu ni Uganda. Uganda naco nyene imyumbati ni ikiribwa nyamukuru. Kiraza mu biribwa nyamukuru Uganda. Naho nyene bafise ubutaka bwinshi bashobora gutanguriramwo kurima imyumbati. Barafise kandi n'imvura ikwiye. Imvura rero ni ikintu nyamukuru, namye ndabivuga. Ngaha nyene mu bihugu vyacu vya Afrika umuntu ashobora kwisunga kugira ngo ashobore kurima. Hanyuma kandi Uganda leta irashigikira imishinge mitoya mu burimyi. Ni ukuvuga bariya abantu bagitangura barafise ukuntu babashigikira bariya bagitangura buhoro buhoro kugira ngo bashobore kugira gute gukura mu burimyi bwabo. Ikindi gihugu rero ni Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ifise politike iteza imbere uburimyi bw'imyumbati. Rero Cote d'Ivoire nayo nyene iraza mu bihugu vyiza ushobora gutanguriramwo. Ikindi bafise ni inganda zitunganya imyumbati ni nyinshi. Ego, kandi rero Cote d'Ivoire irafise ukuntu bayishora hanze, bayicuruza hanze. Urumva ni igihugu ciza ushobora gutanguriramwo. Igihugu kigira gatanu ni igihugu c'Uburundi. Igihugu c'Uburundi ahaje ndahavuga cane muri vya bihugu bibiri ushobora gutanguriramwo. Ni ukuvuga ngo nimba ushaka gutangura neza, ufise umutahe wisumbuye canke umutahe muniniya ushobora kurima amahegitari kugira ngo utere imbere mu giterwa c'umwumbati, utangurira muri Tanzania. Utangurira muri Tanzania. Ariko nimba ushaka gutangura kugira ngo uduge buke buke, uduge wiga ku burimyi bwawe, utangurira hato hato, ni ugutangurira mu gihugu cacu ciza c'Uburundi. Rero ubushakashatsi bwerekana yuko niba ariho gitangura ushobora gutangurira mu Burundi, ari igihugu ciza cane co gutanguriramwo. Ni ukuvuga ngo rero ariko mu Burundi hari ibintu tugikeneye, bifasha cane kugira ngo tuze tuduge neza. Ni ukuvuga ibintu tugikeneye, turakeneye amasoko yagutse. Amasoko yagutse rero ni ikintu nyamukuru gikomeye cane mu burimyi. Rero ni ukuvuga urimye ukimbura urakenera amasoko. Ikindi naco dukeneye, turakeneye inganda zitunganya imyumbati. Inganda zitunganya imyumbati ni inganda dukeneye ngaha mu Burundi. Ikindi dukeneye, turakeneye kwisunga ubuhinga bugezweho ku rugero rw'ibindi bihugu. Rero no ngaha aye ntiturahashika, ariko ndizera neza ko tuzogira gute tuzohashika. Rero menya neza. Niba ushaka isoko ryiza ry'imbere mu gihugu, gushirako ibikoresho bifasha kugira ngo urudandaza rwawe canke uburimyi bwawe butere imbere, utangura muri Tanzania, nari nabivuze. Ariko nimba ushaka gutangura neza, ariho gitangura, utangurira mu Burundi. Ni muri ivyo bihugu bibiri. Ushaka gutangura ariho gitangura, utangurira mu Burundi, hama ukaduga wiga experience, wiga neza kugira ngo uze ugire gute, utere imbere. Nico rero twagomba tubabwire kuri uno munsi. Nari navuze muri video twatanze, turababwira yuko abashoboye kurima ngaha mu gihugu cacu ciza barime, abashoboye kuzana amahinguriro nk'aho twababwiye bashobore kubaka amahinguriro, kuko birumvikana yuko ahantu hatari amahinguriro, uzanye ihinguriro ronka abakiriya benshi, baronka abantu baza guhingura benshi, guhinguza inyo z'imbati yabo benshi. Rero uzanye ihinguriro, urumva ko ari ikintu gikomeye cyane. Rero abashobora kugira politike nziza, tukaronka ivyo byose bijanye no guhingura imyumbati, bijanye no gutanga inkunga ku barimyi bato bato, nabo abashoboye kugira iyo politike nziza nabo nyene babikore. Nuko rero kugira ngo igihugu cacu dutere imbere, nivyo rero nari nabateguriye kuno munsi. Niba hari ico usigaranye gishobora kugufasha, ico tugusaba, turagusaba ikintu ca mbere ni ukugira subscribe canke s'abonner, kugira ngo tugire umuryango munini cane w'abarimyi. Ushobora kuba iyi video itakunyuze, ariko hari indi video twatanze ushobora kuronka ibintu bigira gute, bigufasha, canke video tuzotanga ugasanga urarose aho wipfuza ibyo wipfuzamwo. Rero cyo bituma umuntu wese aza kubona ino video yacu agire nte, agire subscribe canke s'abonner. Rero ikindi turabasaba gushigikira ino channel yacu, niho tugitangura. Turabasaba kudushigikira kugira ngo tuzobe dutanga amavideo meza ameze neza, kandi tubazanira n'ama image y'ibintu tuba turiko turakora. Kuko jewe ibyo ndababwira ngaha, mvuga, ndiko navuga ibintu by'uburimyi, nanje ndabikora. Ndababwira kurima imyumbati ngo nanje sindayirime, ndi uwa mbere, nabaye mu ba mbere, naho ntaranka umutahe muniniya, ariko ndi mu ba mbere barima imyumbati. Kandi agomba igiterwa c'imyumbati naco nyene kigira gute, gitera imbere. Hamvuze ati tuzosubira, bye bye.